Ty co tam porabiasz? Zapalę światło, dobra? Co ty tu porabiasz? Co? Z tymi swoimi zabawkami? No. Kto to się tak kula? Grochon. Co ty wyprawiasz, Grochonku? No, wyjmuj smoka ładnie, powiedz coś mamusi. Co powiesz? Ty, Roszochrańcu, gdzie twój irokes? Gdzie ten twój irokes? Mama ci tak go czesała. No. Mama ci tak tu przygotowała irokeza, a ty go zepsułeś? Co tam? Co ty kombinujesz? Co kombinujesz? Wstajesz? Wstaniesz? Tak? Rybkę udaje Groszek. Grosiu. Bam! Kto zrobił bam? Bam! Znowu bam? No siadaj ładnie. Siadaj! Siadaj, siadaj! Nie dam ci aparatu. Chodź, mam się cię posadzić, dobrze? Nie. Czekaj, mam się cię posadzić. Siup. Obsasa. No chodź, mam się przyłączyć. Zacz tu. A ty nie przewracaj się. Gaduła. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? A miałaś siedzieć? Powiedz ładnie mama albo tata. Ciko mały. Mały ciko. No mały ciko jesteś. Co ty szalejesz, Grochon? Proszę. Już. Jakbyś złapał, to by było super.